Tak kusangka sejak detik itu kau membuka pintu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Fatur Rahman. Saya dari kelas 10 IPA 5 ingin menjelaskan kepada kalian tentang perbedaan gejala virus corona dengan batuk, pilek, dan alergi. Sebelum saya ke topik inti pembicaraan saya akan menjelaskan kepada kalian sedikit tentang virus corona. Virus corona atau Severe Acute Respiratory Syndrome Coronavirus 2 atau SARS-CoV-2 adalah virus yang menyerang sistem pernapasan. Penyakit karena infeksi virus ini disebut dengan COVID-19. Apakah kalian tahu kepanjangan dari COVID-19? Apa sih COVID-19 itu? Ya, COVID-19 adalah Coronavirus Disease 2019 atau yang bisa disebut dengan penyakit virus corona 2019. Kenapa begitu? Karena penyakit corona ini pertama kali ditemukan di kota Wuhan, Cina pada akhir Desember 2019. Astagfirullahaladzim, kamu ini berdosa banget. Virus ini menular dengan sangat cepat ke berbagai negara, salah satunya Indonesia, dengan waktu hanya beberapa bulan saja. Virus corona ini bisa menyerang siapa saja, ibu hamil, ibu menyusui, orang-orang lanjut usia, bahkan sampai anak-anak. Virus corona ini menyebabkan gangguan ringan pada sistem pernapasan, infeksi paru-paru, hingga kematian. Banyak sekali gejala-gejala yang ditimbulkan oleh virus ini. Nah, itu yang akan saya bahas. Lanjut ke topik pembahasannya. Ya, di sini saya akan menjelaskan tentang beda batuk, pilek, alergi, dan gejala virus corona. Mungkin beberapa orang sulit membedakan antara gejala virus corona dengan batuk pilek biasa maupun alergi. Ketika gejala gangguan kesehatan tersebut memiliki karakteristik yang berbeda-beda, berikut penjelasannya. Yang bisa kalian lihat, ini terbagi menjadi dua, yaitu beda batuk biasa dengan gejala virus corona dan beda pilek alergi dengan gejala virus corona. Pertama, saya akan menjelaskan tentang beda batuk biasa dengan gejala virus corona. Batuk biasa. Tidak semua batuk kering atau berdahak merupakan gejala virus corona. Batuk kering bisa jadi tanda iritasi atau radang di tenggorokan. Batuk berdahak bisa jadi gejala salesma, alergi, bronkitis, maupun pneumonia. Sedangkan gejala virus corona, menurut WHO, sekitar 2/3 pasien atau 67,7% pasien COVID-19 yang terinfeksi virus corona mengalami gejala batuk kering, sisanya batuk berdahak. Perlu jadi perhatian ketika pasien mengalami batuk disertai demam. Note, apapun penyebab batuk, pasien yang merasakan gejala batuk tak kunjung sembuh wajib berkonsultasi ke dokter. Yang kedua adalah beda pilek alergi dengan gejala virus corona. Pilek dan alergi. Pilek biasa dan alergi biasanya disertai bersin, mata gatal, dan terkadang batuk. Pilek yang disertai sakit tenggorokan adalah tanda khas infeksi saluran pernapasan atas. Dan gejala virus corona, hanya 5% penderita infeksi virus corona pertama di Cina yang menunjukkan gejala pilek dan hidung tersumbat. Penderita infeksi virus corona umumnya mengalami gangguan pernapasan bagian bawah. Sebagian besar penderita mengalami batuk kering, napas, tetapi tidak disertai sakit tenggorokan. Yang bisa kita lihat di sini, beda batuk dan gejala virus corona ini memiliki kesamaan tapi tidak begitu sama. Dan beda pilek alergi dan gejala virus corona ini juga memiliki kesamaan tetapi tidak sama seperti beda batuk. Jadi intinya adalah gejala virus corona itu ada batuk dan pilek dan alergi, itu hampir mirip semua.
Terima kasih untuk penjelasannya. Mungkin itu saja yang dapat saya sampaikan pada kesempatan kali ini. Jika ada salah kata, saya mohon maaf. Dan buat teman-teman yang ada di rumah, stay safe at home. Dan bila ada aktivitas di luar rumah, kalian bisa menggunakan protokol kesehatan agar kalian dapat terhindar dari virus corona ini. Demikianlah presentasi saya pada hari ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh my